ona kadar devam edecek. Курман районының Амурская койне Алабаш Конрад эске тарихи ады қайтарылды. Карар кой шурасы тарафындан қабыл олынды. Ресми таздықлануы Украина Юқары Радасы япмақ ләзім. Шу вақытке қадар Алабаш Конрад Амурская ады иле бір сырада қолланыла жақтыр. Қырым татар милли китапханемызды ярым адамызның тарихы иле бағылы олған әдебиятының сергісі өткерілмекте. Сергіде Гайворонский Куртиев ве 19-ші асыр мөэліфлерінің китаплары нумайыш етілмекте. Бізім яш нәсілеріміз бұна бұл сергіге өз мерақыны көрсетіп, бұл сергіден китапларын алып, оқып, бүтін бізім халқымыздың тарихынан башлап, меденетке же бүтін бізім тарихымыздың білмек болжылдыр. Ресам Қадыр Асановның ішлеріні Сергей салонларында тапмақ мүмкін әсерлерінің ғайасы терен маналыдыр ішлерінің ғренклері ачық түсілі. Ялта ве Гурзуфның манзаралары есе эсас ерін ала. Ресамның ішкі дүниясы оның гүніл өзгілері әсерлерінде акс олынған. Ватан, виждан, ақиқат кебі аңламлар ижади инсанлар үшін емиетлі, дей яш Ресам Қадыр Асанов. От настроения зависит. Иногда бывает, что яркие цвета нравятся. Осени, к примеру. Ну, это, наверное, связано с характером, я так думаю. Қадыр 1974-ші сенесі доғды. Ақмешіттегі Самуки Шадан рессамшылық оқу юртыны бітірді. Учителями не только они, разные художники. То есть обращаешь внимание на всех, у всех что-то есть такое хорошее, что можно взять. Ну, я думаю, вообще любой художник так формируется. Не может он формироваться в отрыве от всех. Ескі Қырымда яшасам да Гурзуф ве Ялтада афортларсызмаға севем. Бұл ерлерінің мазаралары менде Илхам доғыра дей қадыр. Натюрмортларында есе милли ешеларымызны көре білеміз. Любимое дело не может быть тяжелым, я так думаю. Также буду любить Крым, изображать его, какие-то татарские предметы, те же наши, наша посуда, наши ткани, я думаю, они мне не разонравятся и через 10 лет. Ал азырда Қадыр Асановның ішлеріні Ақмешіттегі салонларда тапмақ мүмкін. Бұныңен берабер о чешіт сергілерінің іштіракчысыдыр. Октябрь 11 күні Ақшайық Раздольная қасабасында Қырым татар мәдениетінің Ақшайық чөллерінде адлы 3-ші Жумхурет фестивалі кешірілді. Фестивальде Куреш ең лезетлі Чебурек адлы ярышлары Керим Джаманақлыға бағышланған Сергей ве гала концерт кешірілді. Мевзуны Алиме Алиева девам етті. Ақшайық чөллерінде адлы фестиваль Куреш ярышындан башланды. Курешті әсасын яш спортшылар іштірак еттілер. Ғалип чыққанға бір қой бағышланды. Халқымыз арасында ән севімлі аш бөлбетті чебуректір. Фестиваль чәрчевесінде ән лезетлі чебурек адландырылған ярыш кечірілді. Ярышта бұзық қой, биорлі, Конрад, Ақшайық, Огузоғым көйлерінің сәкінлері іштірак еттілер. Пішірілген чебуреклерінің мәкемлер дәм лезетіне, көрінушіне бақып, құляса чығардылар. Бірінжелікнің бұзық қой ве биорлі қойы қазандылар. Әрбір командаларға бақшышлар бағышланды. Бұл фестивальда бірінші біз, и первый место заняли. Конкурсқа қатнаштық, чебурек яптық, соға бақшыш алдық, дөртінші ер алдық. Фестивальдің мақсады Қырым татар халқымызның ананелерінің мерасимлеріні ғаридан тіклемек, халқымызның яратылжығыны инкішаф етмек, ве милетіміздің санатыны популярстырмақ. Фестивальде Керим Джаманақлыға бағышланған Сергин нумайыш етілді. Маарифчи ассоциацияның рейсі Сафури Каджаметова Милли Меджилис адындан Керим Джаманақлының Қырым татар халқ масалары кітабыны фестиваль тешкілятшыларына әдие оларақ тағдим етті. Милли Меджилис рейсінің бірінші муавині Рифат Чубаров 100 яшыны толдырған Урье Битайны хайырлады. Она вместе со своим народом выстояла, вместе вернулась. Я сейчас просто спущусь в зал. И от имени Меджлиса Крымстанского народа накрою ее теплым пледом от имени всех нас. Сүргінліктен әвел Урье Бита Қырым музыкалы драма театрінде опера ержісі оларақ фаалиет көстерді. Мен яшедіп, білім беседіп, бірлік беседіп, әділер келдіп башыма.
Фестиваль бую гала-концерты или екунленда. Сайгылы сержелер, шымдылык бұл соңки хабарымыз еді. Мен сізлернен эй ақшамлар тілеклерім іле ярынға қадар салқылашам.